Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya di channel Beternak Ayam Broiler, channel tempat berbagi pengetahuan ilmu beternak ayam broiler. Mudah-mudahan bermanfaat bagi Anda. Sebelum saya lanjutkan video saya ini, ada baiknya Anda subscribe dan Anda amati video saya ini, tonton sampai habis agar Anda bisa mengambil apa yang Anda butuhkan dalam ilmu beternak. Nah, lanjut kepada topik hari ini adalah permasalahan tentang CRD, ngorok atau cekrek ya. Sebenarnya penyakit cekrek ini seperti kayak sudah akrab, bahkan hampir setiap peternak pernah mengalaminya cekrek ini ya. Tapi bukan berarti cekrek ini tidak bisa dicegah sebelum terjadi ya. Ada yang bilang seperti ini misalnya. Cekrek itu sudah biasalah kalau di open house atau gimana. Enggak juga, saya beternak sudah lebih dari 10 periode, sudah belasan periode lah kalau digabung dengan ternak mandiri saya. Dan saya ini cuman mengalami, alhamdulillah cekrek itu baru sekitar 2 kali. Yang kemarin yang kasus mati banyak, dan periode ini mudah-mudahan selamat dan sudah mulai ada perubahan, amin. Jadi bagaimana cara mengobati CRD atau ngorok atau cekrek ini pada ayam broiler? Yang pertama adalah bukan mengobati, mencegah ya, tahap-tahapnya. Yang pertama adalah ketika pada masa brooding ya, sekam Anda itu nggak boleh bau, nggak boleh basah. Bagaimana caranya? Caranya adalah sekam Anda yang bau itu boleh Anda ayak, boleh Anda ganti dengan yang baru, tapi pastikan sebelum Anda ganti sudah disemprot oleh desinfektan. Apa itu desinfektannya? Boleh apa saja ya. Kalau saya kayaknya sudah mulai percaya ini dengan desinfektan by clean ya. Tapi kalau yang masih kecil saya masih agak ragu. Mungkin saya masih memakai iodin atau septocit. Nah, selanjutnya mencegah penyakit cekrek ini adalah banyak peternak ini takut ayamnya kedinginan ya. Padahal suasana di dalam brooder itu sudah pengap. Di umur 3 hari coba Anda buka tirai dalamnya atau beri ventilasi sedikit di tirai luarnya agar ada pertukaran oksigen. Nah, selanjutnya ketika cekrek sudah terjadi, satu lagi untuk mencegah cekrek, jangan telat ya pelebaran. Jadi pelebaran itu jangan ditunda-tunda, tetap dilebarkan sesuai dengan kapasitas ayam. Nah, bagaimana kalau cekreknya udah terjadi Bang, cara pengobatannya? Seperti ini saudara, jadi ketika Anda ingin mengobati suatu penyakit, Anda harus buang dulu sumbernya. Apa itu sumbernya? Amoniak dan kotoran ya. Bagaimana cara menghilangkan amoniak? Ya buang kotorannya. Bagaimana cara membersihkan udara? Ya sirkulasi udara harus lancar. Jadi begini, saya sebelum mengobati cekrek ini, itu kotoran di bawah kandang itu saya kerok habis bersih. Jadi bau kandang itu hampir 85% berkurang ya, berkurang. Jadi selanjutnya saya semprot desinfektan 1 liter by clean dicampur dengan 9 liter air. Efeknya alhamdulillah, segala puji bagi Allah, dan semoga orang yang menciptakan ide by clean ini diberi kesehatan dan kemurahan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Nama bapaknya Muhammad Indro Cahyono ya, dokter hewan. Nah, jadi setelah Anda semprot dengan by clean, tapi saya ini cuma 2 kali ya, berturut-turut, sehari 2 hari, selisihnya sekitar 12 jam. Nah, ketika Anda rasakan mulai ada perubahan, ayam nafsunya makannya bertambah dan segala macam, berilah antibiotik yang berlawanan dengan cekrek ini, sensitivitasnya yang tinggi. Seperti misalnya apa ini namanya, saya agak susah ini nyebutkannya. Ini namanya, nama kandungannya Enrofloxacin ya. Jadi carilah antibiotik yang mengandung merek obat yang mengandung antibiotik tersebut, dan tetrasiklin ya. Semakin tinggi sensitivitas suatu antibiotik, maka akan semakin efektif pengobatannya. Bang, kok nggak pakai herbal? Jadi begini, pengertian tentang herbal ini. Herbal ini hanya melanjutkan bagi saya ya, bukan saya nggak pakai herbal. Ketika sudah antibiotik dikasih, nah itu dilanjutkan dengan herbal seperti daun pepaya, bawang putih. Karena pemberian herbal ini
efeknya nggak sekonstan antibiotik yang langsung buar sembuh. Enggak, dia itu harus diberikan dari waktu kecil misalnya untuk berjaga-jaga ya. Kenapa saya pilih antibiotik tidak menggunakan herbal seperti di video saya sebelumnya? Setelah saya amati, ayam broiler ini kan panennya cepat. Jadi kita ini mau cepat ibaratnya itu. Tapi ingat, pemberian antibiotik harus dihentikan 3 hari sebelum panen atau 5 hari ya. Jadi jangan dipakai terus. Nah, selanjutnya cara untuk mengatasi ngorok ini adalah beri kaporit pada air Anda. Air minum Tedmon Anda atau air minum ayam broiler Anda ya, beri itu. Dan setelah itu pada pagi hari berilah vitamin untuk menjaga kebugaran ayam. Jadi seperti itulah cara saya mengatasi penyakit CRD ngorok di kandang ayam broiler saya ya. Prinsip saya adalah ketika Anda ingin, nggak mungkin Anda ingin menyembuhkan penyakit tanpa menghilangkan sumbernya. Itu sama saja Anda memetik daun dengan harapan daunnya habis, tetapi Anda masih menyisakan beberapa buah daun dan Anda tidak menebang batangnya. Itu sangat percuma bagi saya. Dan sebenarnya kalau masalah obat-obatan ini, seampuh-ampuhnya obat adalah sanitasi kandang yang bagus ya. Sedangkan sanitasi kandang yang bagus, bersih, itu saja belum tentu selamat dari yang namanya penyakit, apalagi yang tidak dijaga. Sekian dulu dari saya dari channel Beternak Ayam Broiler. Apabila Anda merasa video saya ini bermanfaat, silahkan di subscribe, like, dan di share. Mohon maaf bahasa saya ini agak berantakan karena saya hanya menyampaikan apa yang di pikiran saya dan saya agak sedikit gugup di depan kamera. Berkomentarlah yang cerdas, tontonlah video dengan sampai habis dan barulah berkomentar ya, biar nyambung maksudnya jawabnya. Seperti ini contohnya. Ada komentar, saya nggak percaya bro. Di video saya modal beternak ayam 100 ekor itu ya, saya nggak percaya gan apa yang Anda sebutkan. Harga ayam yang misalnya saya sebutkan di video itu sekitar 25.000, 30.000. Dia tanya kepada saya, pernah nggak ngalamin ayam 12.000 sampai 15.000? Ya pernah lah pak. Saya ini kan peternak ayam, nggak mungkin nggak pernah. Keluh kesahnya saya sudah alami ya. Dari yang mati banyak, 7.500 ekor saya mati ayam broiler tuh. Harga anjlok, makanya saya pilih kemitraan. Dan Anda mungkin mainnya kurang jauh pak. Maksud saya mainnya kurang jauh, kurang nonton TV lah. Atau kurang main lah ke pasar. Anda pernah nggak dengar di tahun 2018 itu, ayam itu pernah mencapai Rp40.000 per kilo. Pernah juga 12.000 per kilo. Dan yang saya sebutkan di video beternak ayam 100 ekor itu hanya simulasi, dan 30.000, 25.000 itu untuk beternak ayam 100 ekor. Jadi kalau Anda nggak sanggup menjual ayam 100 ekor, Anda nggak usah berwirausaha. Saran saya jadi pekerja saja, karena beternak ayam 100 ekor itu sudah jelas-jelas bukan sistem kemitraan, itu mandiri. Anda menjual langsung produk Anda ke konsumen ya. 100 ekor, makanya saya sebut harganya 25.000 atau 30.000 karena itu harga pasar yang langsung dapat dibeli oleh konsumen. Jadi sebelum berkomentar, maksud saya itu tontonlah sampai habis atau carilah data yang valid. Benar nggak harga ayam itu pernah nyampe 25.000, 30.000? Jangan Anda itu berkomentar itu seolah-olah ingin mematahkan tanpa membangun ya. Jangan, nggak baik seperti itu. Anda nggak akan berkembang kalau seperti itu. Yang namanya kita ini berkomentar itu saling mendukung demi kemajuan apa yang dibahas dalam suatu channel, baik itu ilmu pengetahuan atau gimana ya. Kecuali video itu tidak mendidik. Saya tidak bilang channel saya ini bagus, tidak, tapi cukuplah untuk berbagi pengetahuan bagi para peternak pemula. Sekian dulu dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo kita lihat dulu ayamnya. Agak jarang ya.